karum kar benglong pini evdo ke alo nonik mi lun arzan nonam che tangklong che padana bang phu alang li men ke chakra mate alang li men binong ke beda sing teron alang li phan che padan je ilutum arji ding klolo theklong le lasi puthot LSC enterprise men ke bonda lun arzan ilutum lang iglong po alun arzan men ke lalo o korpi jermi totang te pini ke labang solun arzan am takle food detail lang isinang totang te a video le start glonang o korpi jermi labang solun arzan long chapadana bang phu ke lalo nonam che tangklong chapadana bang phu alang li men ke chakra mate alang li men binong ke bida sing teron alang li phanil tum labang solun arzan long alang chapadan te iglong ji lapen labang solun arzan long chapadana bang phi mate actress men ke lalo sami anima rong pibi alang li phansis ta melutum labang solun arzan long alang chapadan te iglong ji lapen sami susila terang pi alang le phansi tame ilutum labang sulun arzan long alang japarjan te iglong ji lapen nonam che thanglong tiktok actor alang li men ke thare rang mukrang rong phar alang le phansi tame ilutum labang sulun arzan long alang japarjan te iglong ji o korpi jermi labang sulun jir keluntung pe lai ken lo nonam che thanglong asingar dum alang to men ke lalo akang sang hipi lapen mande sorong phar alang tom ase se ilutum labang solun arzanong ilutum arji klongpo o korpi jermi labang so alunjir phan liris mati atun ketok igabang phomen kralo SE kathar lapen labang so lun arzana phan video concept abang phomen kralo bismo hanse lapen labang so lun arzana phan makeup dun abang piemen kralo rubjili tarang pi lapen labang so lun arzana phan DOP mati editor abang phomen kralo mokak studio labang so lun arzan long direction mate ke kan khatan no bang phomen kralo konok bordoloi lapen labang so lun arzan long dorna na to ke adona bang phomen kralo rakesh killing lapen labang so lun arzan long producer bang phomen kralo long sing teron nanto labang so lun arzan molang injibute official LSC enterprise YouTube channel lo tum lang iglong po nanto nason kai ke kar biang long mo pen nonam che tangklong a video mate actor actress video lang iberte nanto hen section lo channel subscribe non lapen like na video ning non lapen comment nang tok nam sining non pin video lan sik nang ton lo kur wang thu